Arca del Nuevo Testamento, trono real de Salomón, rodeado de millares de ángeles y serafines, iris de paz y alegría del mundo entero, lirio de Gedeón, Dios amante, principio y modelo de todas las hermosuras, tú que mandaste a predicar por todas las naciones y a bautizarlas con tus divinas palabras, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Señor, dame esa voz activa y poderosa para destruir esa momentánea milicia. Señor, así como tú me habéis enviado como apóstol vuestro, así os pido que me dejes discípulos entre la cristiana grandeza y en vuestro santo nombre, un embajador digno de vos y de vuestro apóstol, que con su resonante relato tome parte de nuestra conquista contra el imperio de Mahoma. Salve, santa insigne de la cruz, tú que divides los tiempos de la barbarie en época de la civilización, y nosotros marcharemos más hacia la cruz, bautizado en el nombre del Señor. Adiós, patria querida, lugar santo donde nací, lugar santo donde fui engendrado por mis padres, al doblar mis rodillas ante Cristo para elevar mis humildes plegarias. Dios te salve, te bendiga y te lleve por buen camino. Guerra contra el capitán Santiago.
Ya tu bandera la tengo en mi poder, ya el pabellón maometano rasgado. ¿Quién dijera que el alférez se perdiera? Con el corazón de medio lado, rindo en acero y a tus pies me tienes postrado. Oh galán, discreto y bizarro, ya comienzo a destruir los templos falsos de la nación africana y las banderas las voy consumiendo. En el momento pasarás a jurar tus delitos ante los pies de mi capitán Santiago. Santiago, aquí me tenéis a tus pies postrado, y como buen guerrero, te rindo también mi acero, y todo lo doy por un buen servicio. Oh capitán Rubí, tu valor he vencido con las armas del divino poder. En el momento pasarás a jurar tus delitos ante los pies de mi capitán Santiago. Santiago, apóstol de Jesucristo, rindo el acero y todo lo doy bien dado, confesando los misterios del Altísimo Señor. Oh maometanismo, soberbio impío, mi ley es justicia, tu ley es venganza. Dios perdona al hombre en su desvarío. Thank you.
En el momento pasarás a jurar tus delitos ante los pies de mi capitán Santiago. Santiago, apóstol de Jesucristo, perdona a este infeliz. Ya no hago más resistencia. Contadme ya como cristiano, confesando los misterios del Altísimo Señor. Oh embajador, tu valor ha sido vencido con las armas del divino poder. Y en sillas de perlas me senté. Y en todas partes que yo fui, dejé memorias amargas de mí. A quien quise provoqué, con quien quise debatir, y nunca consideré quien pudiera matarme a mí. Y como es que en esta batalla me encuentro de todo conmigo. Hoy por resonar ese canto, desvanece mi furor, en mi resentimiento. A ver mi ejército de Alacrán. Ahora paz, quédate con la luna pálida y pintada, quédate con tus encantos y tu luz pura, quédate para ser abandonado entre las sombras de la noche triste y oscura. Cuerpo a cuerpo, brazo a brazo,
Tú y yo pelearemos. Sé que tú eres el soberano absoluto de esta batalla cruel. Ejército y tu poder de no poder de servir. En ti clavado hallarás mis ojos. Cadáver de nunca la tumba, ves tú en la arbolada cuna, cuántos halagos con ternura suma, encuentro ya tu lengua turbada y muda, en paz descanse tu alma en la celeste esfera. Tu mandato está cumplido, Señor. Así como habéis permitido destruir impíos idolátricos, aquí los tenéis sin mancha alguna. Así como vos me habéis hecho apóstol tuyo, he cumplido con las órdenes que tú me has dado. Gracias a todos ustedes. Agradecemos al sistema de apoyos a la creación de proyectos culturales el apoyo brindado para la realización de esta obra y agradecemos la invitación al maestro Alfredo. Muchísimas gracias. ¿Cómo está? Bien, bien, aquí andamos. Sí. Pues muchísimas gracias a los asistentes, de verdad que fue un gusto estar aquí con ustedes. Domingos Culturales a cargo del Ballet Folclórico Recreación. Muchísimas gracias.
Hasta la próxima.